Iqra 1, muka surat 10. Ra, za, ra, za. Ra, a, za. Za, ra, za. Za, da, ra. Za, kha, za. Za, ha, da. Tha, ra, za. Kha, ra, ja. Ta, za, da. Ba, za, ra. Tha, ha, za. Ja, a, kha. Za, a, za. A, ba, ta, tha. Ja, ha, kha. Da, za, ra, za.